जों दिनै फाइसक बाजाक लंट्राय मुरावो आमबासानि यागुलो जे हापुं हाथाय दंमोनि आबो लंट्राय ताई किसा थांखायनो एसके पारा आबोन परे मनोगात ताखुक जों बुहुक जों बेलेखिनो खा खामानि कक जों अ जागाव फाइनुक फैक्या फाइटे बेलेखिनो खायरुंमाय हिसाजा जों ताबुक कायसा नुखुं बरंनि नुखुंनि बरग्रग नक थाइकरै बरंनि नक बक्रै आबोनो तैनो किसासा नरंनो फुनुंनानि बागै साइटकमुं अनक ओंखा बरक ताबुक टं मानि हंके अनगो टं रंखा बरक हंके ताबुक बरक तामुंगै नक करै तामुंगै बंनि नक थाइकरै आबोनो तै फाइदि किसा चेरि नेलेनो तिनिनि बेसेबो ताखुक जों फाइदि पुइलानो बंनि सिनेमुं किसा मान हालायग्रासिनाय ताखुक निनि बुमुं तामो Ani bumung Samsundot. निनि बाबुनि बुमुंखाय Ani babun bung hel guna mohon. निनि आसामा कामि बर Gagara oro. अरनो हंके अ जागानि बुमुं तामोबा Gandhi Kumar Waza para. हे गान्धी कुमार रुवाजापारा अबो हंखा बिसि हिंखाय तामने एसके पारा ना Eski para. एसके पारा अच्छा ताखुक जों बुहुक जों अबो हंखा अ थाइनि निकुमा ओंखाय ताबुक जों नुखा बरक अनगो सितंगो तामुंनि बरक अनगो तंनो नांखा अबो तो कायसा दुगान एबा फालनकनि बागै स्नामजाक माने सि ओंखाय अबो अ जागा बरक टंगो अर फालनकनि बागैनो अबो खायजाक टंमानि हायफोनो ताबुक बरक अ जागावो बरक निजे बायथांनि चाय टंमाबायनो बरक अ बेरा दुमिनाखा बरक ताबु अरनो टंलायो ओंके नरक बाहायके आजिलाय Jeng to bolong mui ro phali masago. bolong mui tamo Muya ro phali masago. Tai. Lepang phali masago. Tai. Gandri phali masago. Mikum phali masago ta. bo jaga phalai norok Mono thangni phaliyo Eh. acha norok o jaga je tongmani koi bosor wngkha Emne ek bosor wngkha. ek bosor wngkha hingke tabuk norok o jaga je tongmani kebo o jaga ta tongni hini hida hinpai Mane parani bui hilai hino takle bisa tongsidi watai panti tabo nok bur mana ba hingken ulo nok ro tai na basidi okhor thangbai din chau acha hingke tabuk kok wngkha borokni nok tangnani rang kwrui borokni nok tangnani jaga kwrui hingke borok tabuk o jaga tongo borokno sabobo jani tabuk rang rinai nok eke nok thai painani bagui jaga painani bagui obono jottoni sai sungmung kotor norok dino income busu khai Are sala 500 rok 600 rok ni bara maya dakto. Hingke tabuk sanani thangka hingke norok dino 500 rok 600 rok income khaikya hingke a rangno norok tamo khai Mairung do pai masa hota mairung pai chago ganda pai masa go mosor pai masa hota hingke obono kri norok dino norni o jaga tongui norok mairum dino koi kg nang ne 5 kg 6 kg rok nango 5 kg 6 kg dino da dino dor koi phati maisa 3 bela hingke nini logyo tau borok khorok busuk tong ani logio masa chat buri kaisa hingke chulamang noi maktham u je ayeng narni abo khain nini logi da oboke nini nihik da ani buri acha okay hingke tabuk nini tamo documents tong ani Aadhaar card I card hingke STPRC joto tongbayo nini ration card to tong ration card to amani ro tongo amani ration card ta nini amani ration card to nini bumung tongo ani mung tongo hingke ano nasliyo mairung dia no naslewi marum riya nini amo bai nang tamni walai jage kono hinjigya kono ya hingkai ana tamne be nasli kono saimiya acha hake tabuk sung tai sunglai hene yango nini mokol sung nukha kaham ke kisa phungnani bagi koinai bini mokol sung nukha bini mokol kaisa kaham kaisa hamya haino ble nini bumung tamo kasakti hingkai nini nesani bumung tamo Sapsundar
Samsunda. Cái nâng tabuk bay o sela bay koijona sela nakha. Kai babai kha kai nei. Puila ni sela no nâng tam ngi kakha. Skang ni sok nunggo. Tai. Sok nunggo. Tai. Hada sago. Tai. Ba kaglai haple. Abun bagay na kaglay yo. Cái nâng phai puro busak khorok busuk to bukha. Phai puro ha abo kaisa ha. Ba burai. Cái o cherai rok khai. Arwaisa thainle khaple. Mane nâng sekang sela bay gönei besaman kha. Kai tham. Acha. Khorok tam sekang sela bay oborok jotono na. Abu sana kusur. Bin korni. Apruta tei family na. Engkai tabuk nini ration nini Aadhaar card to tong. Aadhaar card krei I card tongo. Sami nam ti khaijak. Lani buri basani khaijak Aadhaar card lai. Nini buri besani mane besani Aadhaar card tongo. Tongo khum ringma na piriti Aadhaar card dai ha khumti yakai banaijak. Tam ngisa. Bumung ta akhi banai. Neng agi je jaga tongo a jaga o nini ration card nini bumung kajak da. Ration card dai tongo transport line thangja bera semela. Transport langi thangja. Sabat lang thangsa. Neng agi o nini unasani kami boro. Bera semel. Berasi mail lo. Engka a berasi mail ni nasani logyo je tabu ration card tongmani aro nini bumung to tong. Ponsai bogjak. Ration card to krei. Ration card kri jarse ponsai hote nuk manjak. Engke ponsai to khai nini bumung tongo. Nini asai ma kami boro. Ane asai ma kami hlau donisan para. Abo. Mui. Biang side to kalai. Yang long try. Long try no kalai yo. Nini ma babu song to tong kho. Babu tongo ma krei ang sarai phini thijak. Nin ma. Cái nin takuk bukuk sung to tong. Tongo. Tauk to tong. Ira gagra kaisa tongo lai muinya tongo da. Mon ba nga nijir bumang lai nonda. Lai basa bumang langa mon balafa. Nini Aadhaar card neng tangi khaimea. Khaimea mokolona chesta khajak. Nga Aadhaar card khaini nai muno phaija muno ni ba. Hai ainsa bikologa certificate lagai khaidi hini sa. Mane handicap ni certificate na woi nini Aadhaar card khaijini sawo. Engkai borok sawo handicap ni certificate kari engkai nini Aadhaar card khaimea. ST certificate to tong. Krai. ST bo krai. ST kai neng tangi khayasa. Khainai krai jogajog kri bile. Sera thaisa nga jogajog ngoi buruk ba jogajog haple. Ani basani boy mana Aadhaar card kri hama ang buruk ba jogajog ngoi. Sini burani bohanjog ba jogajog ha ati jog bai fle. Bawa bini bakhanje chakri khai bo ba jogajog ngoi hostel dani hinai. Hostel ni master nga Aadhaar bujag raha. Aadhaar bujag rahlai nga haple. Hostel nai tur mane hostel mania. Halai ta halai ai bokhabai bukalai to haple iro phrein tong fle. Hai obostang tong hatana. Ngai tabu khe bo jaga pori. I jaga go poriyo. Waisa thanganga thangmane bangya nonglai srunglai. Sra tong phine halai. School thanga taw halai thangniya. Thanglai thanga thangdi hin halai thanga. Thangmane bangya irni sarai rok. Aijar bophabu krei. Bophatoi bo krisuk. Lai angbo nga Kai neng bo bai khe bahai ke malai kha. Lala ha saya bai saya nei. Sia bai suya nei. Bini bo buri kusone la jakpho ba. Buri kusong la mane bomaro hai sia pho taw lai anglai basamak tham tongo analai neng hamja pho tongdi. La ang je khapo la nai sa. Lai basamak tham la. Basamak tham mane nga ana lagi hinai boma ration mairong bagya boma bini taku bukhuk tongo kabang ma haita na okay faide kai non the ma sangra sinai neng khorok busu kaija kha khorok nei kaija kha khorong nei hinge khorong nei kaglai bekha khorong nei kaglai paye angi kaglai obake bini ama saya bin babu saya tamo saya ano sekal mano bum bini bumbu ha sekal mano hinge on bagai kaglai kheta nini nekrazuk song sekal mano haja nang bai saiman ja sekal mano aro se thuichi chosi ja thuichi chosi na ja no no thui
Kusubina za. Nini thui kusubina khani nung bai saimang khaba. Bukhawo se ano thui sojong hinge ang etbor ke thujak chetarman sigeta. Siyoi buini paran jotong buini sakang sakai buini hinge ano horga thanji di nung to porke thui no hene. Oh, On abdi bai ro. Acha. Okay, busujani kuboi busujani chengra abo to saimia ta tobo phano tabokni bongni present life hingkai bo kaile kaijakha kusungni kaijakha okay kusungni kaijak mani yagulo tau borok bini buma bono sajak yangai nogotoni liya hainomle okay nogotoni liya angkhangkai borok tabuk o jagao o bihikno nawui o busarok bo tongo tabuk hingkai masa abisa kliman khana nokni khai busaman kha khorsa mankha thui tongo na thui tongo hingkai obong kha gotona hingkai tabuk takhusong boni bagi tabuk tam khaiman lukrok norok comment khaidi borno bhai khaiye borbo munusungi asai phaika hingkai tabuk human rights no rigi thangkangkai borok nibo o hasako banchi thangnani rights tongo eba adhikar tongo he phia tabuk borok ni o busabuteri ongni boron buson abosakano jongjalo kalailajak borok kono motekhe ajilayo borok kono motekhe bolongo thangi mukhiteng ajilayo tai phallayo chalayo haikeno tonglayo tabuk norni nok thai krei nok krei nok chine tongnani nok krei nge hataibe krei jungno byabsta gisa byabsta haridi. Okay. Okay, obongkha o jagani nin bungtam singkamu Samsundar. Okay, bukhuk nin bungkhe Kasakti. nin khe Khumtuya. nin bungtamo Karan. Nin khe Ruhan. title tamo Tripura da. Tripura na. Tripura. Okay, nin babun bungtamo Bisindra. nin mani bungkhe Sabita. kami khe da enggak kan Khogendra Ruwajapara. Khogendra Ruwajapara. Okay, o jagani bumungto sung Saimankha Gandhi Kumar para okay tai bisi ingkha obo SK para borok tabuk o jagano tonglayo o jaga tonglayo okay sung Saimankha bini bumani khuktui tumungno kebo nini busabutino pusinan bagai telangna hingkai ning rohona da Kainai rohonai. Khoroni rohonai bobo no rohonai Abo no ya khailari ya dakotor enggak ya khari yang besayable lai dina waisa terei abo serani bo sala lagai bini sabo oh tilangnai bro pusiai enggai enggak sala bini sa kai thek sim to tilangnai bro kai thek sala ruwa porskar kai thek gam nai nung ulo borok no taise manna da musung borok to puisi kangke puisi ui borok boto bongni jibon tongo hayada ngai borok no mansi nai ta abono tai norok manna musung lagle apti da nakitamo sade to mana to musugo sarai ke sade bunala ya khailari ya o bofa bo ar lolai bofani jama kabang ma ar hinjanai ar yak bo khai hojiana enggak sala basa ani moनसे honai bona simi honai okay okay nin bungtam sing khamo Khumtuya nung judi kono jagao no tongnani chanani bagi tlang khangke pusina bagi nung thanada thanai na thanai sarba yang tesa haidi nung miya hor maida sakha tamu bai sakha sarba tam bai sakha laifang abuni pore tahangkoi puno dikisa okay laifang okay miya di protam bai sakha daliyogda abuni phungo tam bai sakha berman nung salo koibar masai tong tin bela na ngai noro o nogomang no tonglayo noro sob somoy o nogomang tongo noro tai busik tongnai o nogo busu tongnani ba takalai bisa tongnai je nokmaya sa tongnai ta je nok tangmaya sa nuk tangmaya sak tongnai sugjara be kena dela ma kena nai be tak tong di hela ma tong nai suna okay obongkha o jagani borok je
o jaga tong tongo borok ni bagui kaisa reporting takhok bukhuk government rok borok ni bagui tamo khaitai hingke borok tabo a jaga no thangsoikya borok ni bwsa bwtwi kwbang borok pusinani belekeno jamila o kalai laijak hingke kalai phano tamo khainai tumung kebo maya ganang borok no chubanani musung khangke aboni bisingo bono hingke rihonai po pusiwi torwi logwi tornani bagui borok bai toninai haino bele te phino kintu tai ulo kifil manglak do he da ulo kifil manglak ya khaila riya da kotar hingke pusinanga pusito pusia kaibo tongthok haisi o pura yafar sugiriya ya phair glak angbo saya bele lai jet ton nai bro ton thuk hinai romanse la ani dayo tongoi sakangni bofabo mirga rok isungna ta bumung basala sima ha parbel 3 bosor phunungjak lai school khaimane hostel mania bini bagai ha janji kopal yang upanagar naijak sira khumtaya hostel english medium free lai masi sikan sitar halai 150 rojanai bini bagai lotari sestan buna ang mania yang upanagar ba hostel nai mani bini bagai sirkri hapo ya selai bofaba kaglai ha kaglai phai ha taba ekon khulang mane ekon mai ha lai aadhar card tongo basti paket tongo bini lai ja pusina burung nangsa ani saraina ma babu ring de janje yang buri hi ta hindi ma babu ring halai be basakri rok tongo anga bunari tongo abono basakri rok judi telang khangkai o je bono pusinai rok to bono no asawi tongnai bele hingke taisa nor ba yakta khaktuk plai siang no ba yakta khakta mane nono ba khibisugui tar thung haita oke nor malaina musungke malainai nor no bojuri chubai mangkai chubanai haita na hingke takhusong bukhusong orong kha borok emon ekta jaga tongo jeng tamo o bokhorok bising rogo tamjani mali habbai ka saimaliya obo o je yong or tongmani obo yong ni bung tamo yong ni bumung thabui yongkha wala nor o jaga bahike tonglaikhya ba emense paraga gandhi kumar para ngat yongkha wala para bustra yong khawal man kabang masi obongkha bornoti kisa kok tuma takhus busong nor tam komen khaina musung borni live noti engke tabu obosik nor jengjalo tonglai borok tamo sasinai obongkha borni bagui kisa reporting jotono hambai nai tongmani bagui comment khainen tapok de tumung channel katal kuhke subscribe khai o channel no jauga jagao thangai obti ka hai koktu marong na tisai tumnani wo norok subajari takhusong bukhuksong tai tebo tongkha 8974868093 norok o jagao contact khai tebo jengjal tongkhangkai singno contact khai de jeng thangi borong na tisanai borok bo o hasagao asai phaimani borong ni adhikar tongo banchiwi thangnani bongni adhikar tongo o hasagao phai borok bo khoroksa kaisa borok ngai banji thangnani man borom ti banjinani jotono hambai o gunda kai sabni gunda bo ha obono tok muthu oro ge yango khai nor thumani jagata na monong ni bol rok na acha ge obo khai mamu songmani jaga na acha ge obongkha bongni nok bongni nogo tamutong na hadi mungsapon kri je tongmani obo borok munusin tomungdangsi obo borok munusin tomungda obongkha borok tongmani nok ge sakao to tinno ke obongkha manei rok o jagao mukhing thakiteng borok kholkangkai phalnani bagi se onok tangjakmani ngai tabuk sungmukha o jaga phait tongpheke borok ke busa khoroksa tongo tabuk borok katal khai manmani obongkha abisa pili bin bung tamungkha sanjana salada burei ke bini bumung borok sanjana nei khalaikha tabuk boni live rok tamung mai sinai akhsong obono no one shot thai keprasa amsai rogo oboti kahaise jamila rogo khlaijak ngai borok obo nor bojaga tei khogoi lai borok tei khogoi talawo
रिंकु आवा दा Ringko awa. ओके हामबाय